Jrai hiam lah, Jrai Jrai. Ăn gì mà đẹp dữ vậy? Ih ƀơ̆ng hơget hiam brơi. Hă? Bonsai hă? Kâo bonsai anai, či kâo ƀu hiam anai hiam mơ̆. Anai kâo tơ̆ng brơi đĭ amăng tơwi mơ̆ anai. Pơhuă anai Jrai anai. Ih anai laĭ kơ ñu. Al mơnô yơh kal sua laĭ anai laĭ. Quay jĕ arăng mơ̆ đen mơ̆. Yơh, ƀing gang mơ̆ jak ƀing hiam, yơh, ƀing gang kăm hiam soh yơh. Jĕ mơi ƀing gang. Ai né là mình phải dí vào, không né thì thôi. Dŏ ƀă. Dŏ ƀă. Kă jĕ dŏ anŭn tŏ. Pă sai krai krai hă. Huă abih pran jua anăm yơh. Tơdah ta rai huă sai rang, ta huă krai ba hua. Đây, nhìn có nhăm cái. Hả? Ca sĩ. Lu kơ dra anai, dŏ hai biă lu dra. Kah mơ̆ ča, kah mơ̆ rơkơi ja dra. Kah mơ̆ rơkơi ja. Lĕ ôh, hai tê số điện thoại ôh. Sao có hai người, ba người vậy? À, ngồi đi, ngồi đi, ăn, ngồi đi. Ăn, ăn đi cho nó. Không, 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 ngồi đi, ngồi đi. Ăn đi cho nó nhiều. Ơi, coi này, ơi, poi này lah. Anai, Gia Lang plơi Ngŏ anai. Thŭn 2025 kơ ñu plơi tăng ƀâo đe ñu ngă Gia Lang. Nước ngoài, nước ngoài. Huă krai hŏ, huă krai hŏ, huă krai. Ală. Anai, thôn trưởng anai. Ê, kênh, kênh. Nằm, nằm. Gần, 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 bị. Kênh. Tang ƀu yua lua kơ. Lua arăng pŏk ta tŭ anai, ta tŭ ôn hua. Amih yơh, amih hiam pô. Amih pô hiam anai kâo quay anai. Ơi, dra hiam prăk kah. Dra pơlơn hiam prăk anai. Dra ngŏ yơh. Ơi, dra ngŏ hiam jăk wă.